Sraith Pictiúr a Shadow Tine sa Teach An Gevra a Vian Vi Sheila ag Fila Awalia on Disco Rishi an Teach ar a Hena Chlog ar Maidin Lig si a Ski in Akin na Tine Vi Ocras agus Tersha arhi Vartig si Shgialoga a Chokarach Chur si ola sa fruchtán agus chur si an fruchtán ar an sorn. Las si an gás. Lí si sias ar a leaba. Hid si an a chola mar bhí si tréachta. Sa chistin, flesc tine sa fruchtán. Bhí deatach ar fud na chistine. Rúsig a tismahóri de ghet. Ghlé dad ar na sér bhí si égan dála. Chua mam go siomra leapa híle. Bhí síle gan aithna gan úr leabhra. Tháinig an brigáid dó teáin, agus bhuach an fear dó teáin an tine. Cúrú síle ar hian táin. Cúrú san hórcháirí agus tugú go dtí an ospidéalaí. Dúirt mam go mbeidh sí ceart go leor. An ládár gion bhí an ghrian ag taitneamh. Bhí an teach scrista. Bhí síle ag caint leis an dochtúr. Dúirt an dochtúr go mbeidh sí san ospidéal ar feadh cúpla lá. Tó go bogé ar sa an dochtúr.